Сааскы саймаархай күнүнэн күндү үөлэннэхтэрбит! Эһигини Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятын Сунтаардааҕы филиалын Олох көмүс күһүнүн биэриитин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биэриини ыытабыт Людмила Пустолякова уонна мин Борис Потапов. Саас таптал кэмэ. Биһиги олох көмүс күһүнэ биэриибитигэр кырдьыбат тапталлаахтар элбэхтэр. Маннык уһун, дьоллоох олохтоох ыал эйгэтэ истиҥ, иһирэх, холумтана сылаас буолар. Биир оннук сылаас холумтаннаах, элбэх ыччаттаах мааны ыалынан Вера Петровна уонна Андрей Кириллович Акимовтар Кутана мааны ыала буолаллар. Кинилэр биэһэн сэттэ сыл ыннараа аттыгар харахтарынан хайҕаһан, сүрэхтэринэн сөбүлэһэн бастыҥ ыал буолбуттара. Кутана ытык-мааны кырдьаҕас ыаллара Вера Петровна уонна Андрей Кириллович Акимовтар дьиэ кэргэттэрэ таптал диэн истиҥ иһини бүөбэйдээн, оҕо уруу тэнитэн олорбуттара быйыл бүөн ахсыс сыла. Саха ыалын үгэһинэн биһиги киирээппитин кытары дьиэ хаһаайката ыалдьыт дьоҥҥо итии үүттээх чэйин бэлэмнээбитинэн барда. Онтон Өндөрөй сэһэнин-сэппэнин кэпсээн, Сунтаар сайдыытыттан, уларыйыытыттан саҕалаан арааһы туһуласта. Соторунан Биэрэтэ аргыый наллаан, «Оҕонньоор, отто эн ыалдьыт курдук олоруоҥ да, килиэпкин иҥин дьаһай доҕор» диэн олоҕун уста тарыылыыр сымнаҕас, ол быыһыгар хамсаныыны эрэйэр дуоспуруннаах куолас чугдаарбытыгар оҕонньор ойон туран хаһаайкаҕа көмөлөспүтүнэн барда. Бу курдук хаһан эрэ эдэркээн уоллаах кыыс билигин номнуо аҕыһуоннарыгар сылдьар кырдьаҕастар бэйэ-бэйэлэригэр дугда-хахха, күүс-көмө буола сылдьар истиҥ сыһыаннарын көрөн киһи сүрэхтиин манньыйар. Кинини көрөр этим бэшшиэйэҕэ оскуола кылааһын ааныгар турар буолааччы. Онтум арай хастаһыл буолан баран арай антах тиийбитэ дии. Тиийэн били үлэлии кэлбит этэ. Түбэ Дьаархаҥҥа. Били ымтыска үлэлии сылдьан онно үлэҕэ ананан барбыт этэ. Онтон оттон билэр уолум турар эбит диэммин ото биллэҕим дии. Ааһан иһэрин көрөммүн. Онтон уопсайынан билсэн холбоһон ыал буолбуппут. Биэһэн Хеттаһыллаха дивадаҕа. Биэһэн Ити хабыына таһох ымтысы биэттэр ахтарынан ата түбэй жаахаҥ үлэлэтэ ыппыттар ымтыс саҕана. Онно тиийэн ата ол дойдубар кыһын онно кыстаабыппыт, ол маҥнай тиийэн ынтах туохха үлэлээбиппит. Бурдук ыстарбытым ымка малатыыккаҕа. Ити тыраахтар ити түбэй түбэйинэн, түбэ дьаахханынан ол туохтаан улахан матас туоҕунан малатыыккаҕа бурдук ыстарбыппыт. Ону туран ол онно кыстаан марамын хаас ата дьэ манна дойдубар кэлээри биир ыҥыыр аты биир ким эрэ диэн оҕонньор баар этэ ыҥыырдаах аты ол Ол оҕонньор бу маны дьэ бар диэн этэ ыҥыырдаах атым биэрбитэ. Онтон дьэ маахын кэл онтох тиийбитим гэннэ онно ол Ветсанитар диир этим ол хаҕана. Аппын илдьэ барбыттын аты дьэ миигин булан онтон булсустахпыт тэттэдэ. Өндөрөйдөөх Биэрэни биир дойдулаахтара үлэни өрө туппут дьиэ кэргэнинэн эрэ буолбакка, өссө кинилэри чөл, чэбдик туруктаах, дьоруой ийэлээх аҕа быһыытынан билинэллэр. Акымовтар 11 оҕону күн сиригэр көрдөрөн, атахтарыгар туруоран, билигин сиэннэрэ, хос сиэннэрэ кинилэр ааттарын ааттатар бары да дьоһун дьоннор. Өндөрөй үйэтин тухары тырахтарыыһынан, суоппарынан үлэлээн кэлбит хара күүс үлэһитэ. Онтон Вера Петровна сберкассаҕа кассирынан үлэлээн бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыта. Он таһынан нэһилиэгин общественнай олоҕор бастыҥ киһи дьахталлар сүбэлэрин өр кэмҥэ салайбыта, уонна Чордуу диэн дьаралык аатынан илии чуоттара Сунтаар сонуннара хаһыаттарга селькорунан үлэлээн кэллэ. Ол да иһин оҕолоро, сиэннэрэ бары даҕаны суруксуттар, чөл, чэбдик олоҕу тутуһаллар. Ата дьон ону иитиигэ оҕону аһара туохтыы сылдьыллыахтаах, мэҥэ хаҕа сылдьыллыахтаах уонна сайын үһэ олорбутун эбэһээт окко илдьэ ол үөт үлэтин билсиһиннэрэр этибит. Ол Дьэ кыраһаастарыттан от мунньалларыта кыргыттар, уолаттар улаатан баран отоххор буолбуттар илииннэн. Ото ол оҕо Кыратыттан үлэҕэ үөрэннэҕинэ кэлин үлэһит, үчүгэй үлэһит буолар. Кыратааһыттан оҕону оҕо көрөр. Ол оҕо көрөн, билин мин тыа саастарыттан оҕо көрдөрөөччүбүн. Барарбар буола үлэбэр барарбар туохтуубун утутан барабын. Утутан эҥиннээн маны хамната туруҥ диибин. Онтум кэлэрим чугаһыгар дылы утуйбут буолааччылар оҕолор. Онтон туран эмиэ чаай кэнниттэн эмиэ оннук гынабын. Онон отто сырыттахпыт дии. Оҕолорбун уонна барыларын били суруйарга үөрэтэ сатаабытым. Сорох оҕолорбун. Онтуларым сорохторун буоллаҕына били бэйэлэрэ үлэлэрэ элбэх. Ото ити Анвера буоллаҕына хара маҥнайгыттан кини бэйэтэ баҕарар этэ. Оннук манна муннукка остуол тардынан баран онно олорон суруксуттуу сатыыр буолара. Онтон ити үөрэнэн ыстатыйа суруйар буолбут. Ото мин сөбүлүүр дьарыгым ото эдэр эрдэххэ куска, куобахха, ото улахан сылдьыбатах иһэбин. Ол куска, куобахха, балыкка ото бу хааһырахпар да сылдьыбытым. Сайын илимниибин, күһүн муҥхаҕа сылдьабын. Ыаллар былырыыҥҥы диэри куруутун сиэн харайылаах буолаллара. Билигин сиэннэрэ улаатан, бары үөрэх, үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Ол да иһин арааһа быйыл эрэ киэйэҕин дьиэлэргэ кыстаабыт буолуохтарын сөп. Бу дьиэ сайын өттүгэр оҕо тапталынан, сиэн сытынан, күлүүтүнэн-салыытынан туолар дьоллоох дьиэ кэргэн уйата. Кырдьаҕастар бу олорон үөлээннээхтэригэр, ыччакка сүбэлэрэ элбэх. Киһи хамнаабакка эмнаабакка сырыттаҕына көһүйэн алар олох. Ол иһин ити киһи хаамаан, ону-маны гынаан, ол туохтаатаҕына это киһи үчүгэй чэбдик сылдьар буолааччы. Аны мин билигин ити эдэр ыччаттарга этиэм этэ, ити хайдах эрэ билигин ити үлэ суох буолан Ол былыр үөһэ баар буоллаҕына ол онно үлэлэһэллэр оҕолор. Инньэ гынан бириэмэлэрэ суох. Оттон уонна билигин өйдөөтөхпүнэ билигин көрү нары батыспыттар бочуоттаналлар. Оттон дьиҥнээх дохуот оҥорор дьоннор ити туохха мин тиксибэттэр курдук көрөбүн. Оттон дьэ уонна ити сүөһү бөҕөлөөх көрөннөр это дьэ хайыны быһа үлэлээн туох даҕаны үчүгэйдик туохха бочуокка түөккэ тиксибэттэр хайдаара ол көрөн аны бу таһыйдьыбыт дьоннор ити араадьыйа иһиттэххэ хаһыакка көрдөххө ол дьол бочуоттаналлар итини хайдаара ото дьэ монтаня хааһылыыллара да хуоҕа бүтэ дьэ Иллээх, туруктаах дьиэ кэргэн аны икки сылынан бу дьоллоох тапталы угуттаабыт уйаларыгар аны бриллиантовай сыбаайбаларын тэрийиэхтэрэ. Оннук эрэ буоллун, этэҥҥэ эрэ буоллун. Таҥаска-апка, малга-салга, муода чахчы төптөрү эргийэ турар тыыннаах эргиэн курдук. Холобур, биһиги ийэлэрбит, аҕаларбыт кэппит таҥастарын эмиэ биһиги сиэннэрбит кэтэ сылдьаллар. Аҕыйах сыллааҕыта Сунтаар Мааны Далбар Хотун юбилейгэр сылдьыбытым. Ол юбилейгэ эбээбит сундуугуттан диэн олус интэриэһинэй түһүмэҕи ыыппыттара. Хороччу улаатан эрэр сиэннэрэ эбэлэрин сундуугуттан эдэр сылдьан кэппит таҥастарын кэтэн муода көрдөрбүттэрэ кимнээҕэр даҕаны билиҥҥи олоххо оруобуна сөп түбэһэр курдук эбит да Чахчыта да оннук. Агафья Чолбодукова эдэр эрдэҕинэ Сунтаарга биллэр кэрэ сэбэрэлээх, такымын ааһа түһэр сырдык уһун суһуохтаах, киэмсийиигэ тардыһыылаах кыыс этэ диэн үөлээннэхтэрэ кэпсииллэр. Билигин мин иннибэр сеттончатыгар чугаһаатар даҕаны урукку кэрэ сэбэрэтин ыһыктыбатах, өссө тупсубут мааны далбар хотун Агафья Дмитриевна саас-сааһынан кичэллээхтик харайа сылдьыбыт таҥастарын көрдөрөр, эдэр эмэн саастарын долгуйа саныыр. Ити, ити таҥастарым барыта уопсайынан били дьоммун да санатаар, бэйэм даҕаны били таҥаспын наһаа сөбүлээбит таҥастарбын ууран көрөбүн, билиин санаатахпына иһин ортоһоҕустук таҥнары эбиппин барытын бааралаан дьүөрэлээн туохтуур эбиппин холобур коричневай туохтаах буоллах бачыыҥкалаах буоллах оннук хонноох буолуохтаахпын былааччалаах буолуохтаахпын Эһиги эдэр эрдэххитинэ муода хайдах этэй? Муода арааһынай бар киэҥ юбка, тобуккунан дылы, тобугуҥ үрдүнэн дылы уонна били кыараҕас юбка нэһиилэ буруга тыллыыр юбканы кэтиллэ дьылыбыта урут хаамыйар Хеттуон ыһыллардарга били маннык чөрөгөр дүк бааныллар били туох былаат муодата баар эти онно баар этэ ону өтүүктээн көрөгөр иһэр кумаагы иһэр кумаагы ууран баран маннык истириэлкэ курдук таһааран баанар этибитти. Таҥас-сап устан ааһар олохпут киэргэлэ киһи сиэркилэтэ эрэ буолбатах, бу устуоруйа кэрчигэ. Ол туһунан моднай дьүүл биэриини ыытааччы Александр Васильев күн аайы кэрээбэккэ кэпсиир. Агафья Дмитриевна хас биирдии таҥаһа хантан кэлбитин, ханна бастаан кэппитин барытын өйдүүр. Бу дьиҥнээх крепдешин былаачыйаны кини эбээтэ Дарья Егоровна биэс сыллардаахха кэппит эбит. Оттон бу кэрэ бэйэлээх уһун бытырыыстаах мааны былаат дьиҥнээх дьиэ кэргэн реликвията. 1945 сыллаахха кэргэнин эдьиийэ Екатерина Ильинична соҕурууттан атыыласпыта киниэхэ тиксибит. Биһиэ эбээбит Дарья Егоровна диэн баар этэ, ол буоллаҕына кини былыргы крепдесин былааччытын буолан ити Очосова Еле диэн бортунуой баар этэ. Ол кини бурдук иһин били урукку бурдук иһин атастаһыыга тикпитэ. Уонна күн бүгүҥҥэ дылы оннук сылдьар, холдьу өҥүн тута сылдьар. Отой буорту буолбат эбит бу биэһин үс туу түөрт тыһыллаахха ыһыллааҕа таҥаспа. Илбириэн хаалыы буолуо диэбит бүгүннү үтүктээбитим өссө да үчүгэй курдук. Агафья Дмитриевна Алгыс ветераннар ансамблларын активнай кыттыылааҕа буолан, билигин аны саха таҥаһын баһын билэн таҥнар, симэнэр. Үчүгэйдик таҥыннахха бэйэҕэ да настырыанньаҕа да үчүгэй, доруобуйаҕар да үчүгэй. Уонна чэгиэн курдук санана сылдьаҕын, кырыйдым диэн олорунан кэбиспэккин ба. Уонна өһөбүнэн таҥнар үчүгэй. Ол курдук вот эти ансамблбытыгар оннук таҥнан тахарбыт быһыан таҕыстахпытына наһаа сэргэхсийэбит. Төһө таҥастааххына дьэ ырбаахыҥ төһө буолла? Дьэ 12 хас буолла быһылаах. Онтукпут ыйаанан тура эрээри ото наада буолла онтукпутун кэтэбит. Уларыта сылдьан. Билиин да киэргэнэ киэргэнэбит бөҕө бу. Туох баарынан. Кыыс оҕо эрэ барыта кыра сылдьан эдьиийдэрбит, ийэлэрбит таҥастарын ымсыыран, кистээн кэтэн улааттахпыт. Агафья Дмитриевна сиэн кыыһа Даша эбэтин кистэлэҥнээх сундуугун элбэхтик арыйбытым диэн билинэр. Биһиэн кыргыттар наһаа элбэхпит. Аны ыаллаһан оонньуур бириэмэбитэ ол оҕо эрдэхпитинэ ба хостаан таһаараммыт ой биһи улааттахпытына эбээбит курдук модница буолуохпут диэммит дьэ хостаан таһаары таһаарабыт һиэккилэҥ диэрдэ эргий дэргий буолааччыбыт ол курдук Блин, ханаатахпына уопсайынан муода эргиллэн кэлэ турар эбит. Бу сырыыга эбэ сундууга бэйэтинэн аһыллан, Даша дьүөгэлэрин кытта биэриигэ анаан урукку таҥастары аныгыны кытта табыгастаахтык дьүөрэлээн көрдөрөллөрүн манньыйа көрүөҕүҥ. Кырдьык даҕаны, муода хаһан да кырдьыбат аналлаах. Delirious, incredible, superficial, complicated. Desirable, irresistible, super sexy, such a cutie. Сиэйэ нэһилиэгэр ааҕан көрбүттэрэ 120 бэйэтэ илиитигэр дьоҕурдаах уус дьоннор бааллар эбит. Онон таһаардахха, Һыалай бэйэтэ кыра нэһилиэк саҕа буолан тахсар эбит дии. Ол иһигэр өссө сэттэ норуот маастара баар эбит. Дьэ хайдаҕый Люда? Хаамай кырдьаҕастара 78 саастаах Мария Иннокентьевна Булатова билигин даҕаны ииһин илдьэ сылдьар. Онон бу талааннаах Далбар Хотуҥҥа биһиги уустар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Сиэн нэһилиэгин кырдьаҕас олохтооҕо Марина Кентьевна Булатова нэһилиэк бастакы тырахтарыыс дьахтара. Эдэр сылдьан анаан-минээн тимир көлөҕө үөрэнэн, мас эрбэтиигэ тырахтарыыһынан, бурдук комбайныгар солбуйааччынан үлэлээбитин туһунан киэн тутта кэпсиир. Бу маннык олус ыарахан үлэни Марина Кентьевна аналын көрсөн, ыал буолан эрэ баран тосту уларыппыта. Алаһа дьиэ тэриммит ийэ аатын ылбыт дьиэ хаһаайката аны оҕолорун бүөбэйдиирин быыһыгар иллэҥ кэмигэр иннэлээх сабылан иистэнэн барбыта. Ол да иһин билигин кини нэһилиэк саамай кырдьаҕас бастыҥ иистэнньэҥинэн буолар. Марина Кентьевна сарыыттан саҕалаан сахалыы таҥас арааһын тигэр, ону кытта быысыбайдыыр, баайар, оҕуруоннан да үлүһүйэр. Дьиэбэр олорон оттон иистэнэр идэлэммитим. Ол таах тугун олоруоҥай хотоҥҥун дьиэҕин көрө-көрө иистэнэҕин. Онтон маамам иистэнньэҥ этэ. Миэнэ тугу баҕарар тигэр идэлээх этэ. Аҕам хап-хатарга үөрэппитэ аан бастаан. Өрбөҕүнэн оччо аһап суох, ол иһин хотторон өһүлэн, куулу өһүлэн хаба оҥостор этибит. Ону хап-хатарга үөрэппитэ аҕам. Оттон маамам буолла иистэнэргэ үөрэппитэ. Аан бастаан тигээһиним диэн туох этэ. Маамам былыргы эмээххин дьэ киэҥ баҕайы биэс миэтэрэннэн ырбаахы тиктэр. Билигин оннук да үөдэйбит быһыылаах бу аныгы сахалыы таҥас биэс миэтэрэлээх. Инньэ гынан ол биэс миэтэрэлээх маамам ырбаахытын аннын бүүрбүтүм мин илиибинэн оччоҕо массыына суох. Оо дьэ ол ырбааҕы киэҥин уһунун онно өһөхпүтүн дьэ. Ону тиктэрбитэ маамам. Битим отто билигин даҕаны кыралаан иистэнэбин кыралаан ол курдук ото ити ыһыахтарга кэтэр таҥаспын мандарбын бэйэм оҥостобун оҕолорбор эһээги таҥастарын иҥиннэрин бэйэм оҥорон биэрэр этим биэрэбин билигин да оттон оҥорон биэрэбин ото уонна ити үс кыыс үһүөн бээлэрэ иистэнньэҥнэр диэххэ сөп дьэ Бу билигин даҕаны эмиэ кыралаан тигэ сатыыбын гынан баран мантан кытаанах билигин тигэргэ храм кыайан көрбөт. Аны туран бу буоллаҕына ыһыахха тутар суумканы тирииннэн оҥостубутум ото мэлдьи тутуллан киттиибит быһыылаах бу. Бу туой Уох бу харыы харыылар. Бу буоллаҕына эмиэ ыһыахха кэтэр бэргэһэм бу харыы бэргэһэ. Итини кытары холбуу Бу көстүүмү онно баар көрүөххүт көстүүмүн. Уопсай көстүүмнээх эмиэ. Бу буолла ыһыахха кэтэр түүппүлэм бу. Дьэ элбэхтэ кэппит түүппүлэм бу. Өссө икки суллуҥа буолуо. Онон итинник ыһыахтарга итинник таҥнарбын сөбүлүүбүн уопсайынан сахалыы соҕус. Ол буну иистэнэн ото билигин ол дьиэбэр оҕотоҕун биир кыра буолбунуун олоробун. Оттон Эмиэ туох эрэ ото дьарыгы туппут киһи дии санааммын ити ону-маны хайыһатыбын. Аа тигэбин. Уонна оттон оҕолорум унтууларын этэрбэстэрин игин уонна оттон таҥастарын бэйэм тигэбин. Уопсайынан билэтиин иҥин чэ киэргэлиин иҥин. Мин санаабар кыыс оҕо иистэнньэҥ буолуохтаах. Аан бастаан. Ото уонна оҕотун көрөрө диэн ол туох буолла бэйэтин ыйааҕа. Оттон дьарыга иистэнэртэн хаҕалаан кини чэ кыыс оҕо иистэнньэҥ буоллаҕына өлөн охтон биэрбэт дии саныыбын бэйэм санаабар. Маарыйа ытык ыһыах күнүгэр анаан-минээн бэйэтигэр араас таҥаһы тиктэр эбит. Чараас соно, сарыы түүпүлэтэ, бастыҥата барыта бэйэтин көмүс илиитинэн тигиллибиттэр. Маан таһынан мааны ийэ истиҥ эбэ дьонугар-сэргэтигэр араас суолталаан, илиитин сылааһынан бэлэх оҥорорун сөбүлүүр. Холобура бу ити Октябрина Прокопьевна бу музей хотуна буолбутугар бу бу таҥара күлүгү оҥорон бэлэхтээбитим. Оҕом таҥара таҥара курдук дьоҥҥо сыһыаннаһа сырыттын диэммин. Бу бэлэхтээбитим. Аны туран буолла бу Хоба Октябрина Николаевна икки бу Максимов Алексей Михайлович икки бу олорбуттара 25 сылыгар оҥорон бэлэхтээбитим. Бу бэйэм туохтааммын буудумкалаан. Холобура бу түөт оҕолоро уонна бу бэйэлэрэ чаайдыы олороллор. Оттон бу ойууну буоллаҕына бу андаатар андаатар дии. Ону буоллаҕына бу андаатар мэлдьи үлэлээн таххар уйатын оҥостон хайаан дьэ үлэлээн хамнаан мэлдьи бокуойа холотоһуо хайдьар диэммин бу маарыннатан оҥорбутум. Оттон ити кыыһым куччугуй бэйэтэ тугу оҕолуйун куобахха холообутум. Онтон бу оҕолоро, бу уоллара Михаил Алексеевич Ити олорор диэммин бу Оксаната, Олята, Машата бу маамаларыгар били төрөөбүт күннэригэр ыал буолбуттарыгар бука бары сибэкки тутуурдаах бэлэхтии баран иһэллэр диэммин бу сибэккилээхтэр бары. Аны дьээбэлэн дьээбэлэнэн тикпиппин ити дьэһэйдэр эбит. Киһи бу тарбаҕа мэлдьи үлэлии сылдьар буоллаҕына киһи ордук үчүгэйдик сылдьар эбит дуу дии саныыбын. Ото сорох сорохтор буоллаҕына тарбахтара то бүк тах баран хаалаахтаабыт ото олор ол миэнэ буоллаҕына үчүгэй бака. Көмүс илиилээх кырдьаҕас иистэнньэҥ күн бүгүнүгэр диэри ииһин тутан олороро сөхтөрөр. Ол да иһин кини үлэлэрэ нэһилиэгин түмэлин киэргэлэ буолан, үгүс дьон махталын уонна сэҥээриитин ылаллар. Күндү үөлээннээҕим, арылыйар сырдык айыы сарыалын алгыстаах аартыга эһиги алаһаҕыт туһугар айхалынан арылыннын, уйгу, туску, айхал мичил буолуохтун эһиги алаһа дьиэҕитигэр. Олох көмүс күһүнүн күлбүтүнэн көрсүҥ. Күндү дьиэлэрим бары аҕа саастаахтары кэлэн иһэр Улуу Кыайыы сэттиэн сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ бары дьолу, соргуну, уһун үйэни.